Ahí están los tornillos puestos. Aquí, ahí estamos poniendo este bracket también. Ahorita vamos a poner este otro, guache. Miren, un poco complicado, pero con la herramienta se nos hace un poco más fácil. Miren, ahí está. Y ahorita vamos a reapretar todo. Miren, aquí le dejo el video donde estamos, donde están guachando todo el despapalle. Ahí está, ¿ve? Miren, ya está apretado esto. Con el lado 19, señores. Miren. Oh, pues. ¿Qué tal? No, doña, gracias. Muy amable. Gracias. No. Ajá, gracias. Ahí está. Miren, ya lo apretamos. Vamos a apretar este otro. Vamos a tomar una foto donde ok, ahorita vamos a ocupar el dado 14 donde vamos a apretar los tornitos pequeñitos, señores. Miren, vamos a hacerlo por este lado.